puɔ̱ny ti kɛ ciöt Kuɔth in ci rɔ yac. Ɛn ɣöö cɛ kɔn päl baaŋ. Kuoth ëë ci ja̱l kɛɛl kɛ Jekɔb. Kɛ cuɛ Jekɔb jiök ɣän bä ji̱ thiëël lɛɛr rɛy run ti teekädu diaal. Kuoth ëë jiök Jacua, Jacua, ganun. Thilɛ gat raan bi ji̱ gɛɛw. Kuoth ëë cu ja̱l kɛɛl kɛ dee nhial. Jɛn Kuoth ëë cu ja̱l kɛɛl kä Abraham. Ɛn Kuoth ɛmɔ, jɛn Kuoth ɛn jäl kɛ kɔn kɛɛl ɛn walɛ. Haleluya. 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 Jiökni gua̱n thieekädu nhɔk Kuoth ɛmɔ kɛ ɣöö bia ja̱l kɛɛl. Thiekni rɔ thieekädɛ kɛ ɣöö ti̱i̱ naath mi di̱i̱t. Jɛn bi bɛl run ti ŋuan ci maar ruɔ̱n kɛl. Haleluya. Liak ti kɛ Kuoth ilɛny buɔ̱m ti diaal. Kɛ ɣöö jɛn Kuoth yuɔpɛ kɔn cɛ ni kɛ thiec waŋ. Ŋa̱thɛ ruac mi thuɔ̱k mi ca lat rɛy ri̱i̱ni Kuɔth. Kä bok di̱i̱n ji̱ Juudh kɛnɛ pal ɛn ɣöö Kuoth Nhial puɔ̱nydɛ gääŋ. I̱ jɛn Kuoth la gaŋ kɔn kä dhuur mi ca tɛ̱̈ɛ̱̈ a gua̱n tɛ̱̈ɛ̱̈. Jɛn la gaŋ kɔn kä jua̱th ti la pa̱r kɛ naath kä kɛ wäär. Jɛn gaŋ kɔn kä kuuri ti nyin ŋuan. Dee riɛk ji̱ göl cam kɛnɛ cuec kä jɔk amäni nhiam. Kä dee Kuoth ji̱ gaŋ kɛ ɣöö derɛ ji̱ ka̱m raar rɛydiɛn. Liak tekɛ Kuoth in ciɛ gaŋ kä ci ji̱ gaŋ kɛ ciöt Kua̱r ni Jesus. Kɛ ŋa̱ni tɛth lo̱ckiɛn kɛ ɣöö ca ruɔ̱n ɛmɛ cop. Puɔ̱nydɛ kɛ ciöt Kuɔth Nhial, dee kɔn Kuoth Nhial pa̱n tetdɛ ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ̱ŋ. Mi lar kɔn ɛmɛ, ciöt can ti kɔn pat kärɔa. Ɣöö mat ti̱i̱ni kɔn kɛɛl kɛ puɔ̱nydan. Ɛn ɣöö ci Kuoth kɔn lɛ kä mi gɔaa. Kɔn ɛmɛ ca jɛ lät kä ji̱ guur, ca lät kä ji̱ dämuɔɔr, ca lät kä ji̱ nyimuɔɔr, ci ciek jɛ lät kä ji̱, kä ca lät kä ji̱ cɔwdɛ. Jɛn ɛ ga̱a̱ŋ Kuɔth kä ruaadɛ. Thilɛ ram mi lät kä ji̱ ɛn ɣöö bi ruɔ̱n ɛmɛ cop. Thilɛ ram mi käm ji̱. Cäŋ ɛ dee köör cɛ käm ji̱. Ɛn ɛmɛ ŋut Kuoth ɛ kɛ ciaaŋdɛ kärɔa kɛ ɣöö bi ji̱ bɛl mɔ. Thilɛ yio̱w ti ci thök. Thilɛ ɣɔw ti ci thök. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r kɛl mi ci ka̱m raar yɛ kɔn mi ci kɛ dee lɔc Kuɔth nhɔk. Kɛ ɣöö kɛn diaal tɔ̱ kɛ nyin Kuɔth. Duŋni ci Kuoth ɛ ka̱m ji̱ baar. Kuɔth ɛ kɛ ram mi ti̱i̱t ɣöö ci Kuoth ɛmɛ ŋun baar. Ɣöö nɛmɛ ŋuɔ̱n kɛ jɛ baar. Ɛn ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ program in ci nɛmɛ rial kɛ kui̱dä kɛ ɣöö cäŋ kɛl kä pay kɛl 2022. Cɛ nhɔk ɛn ɣöö banɛ ma ruac ɛmɛ mat kɛɛl. Kä banɛ riet Kuɔth banɛ kɛ nyuak kɛɛl. Ɣöö ta̱a̱ kɛ thil lɔaac mi di̱i̱t kä la nhɔak ɣöö diɛn liɛŋ ɛlɔ̱ŋ. La go̱o̱r ni ɣöö dee ram mi dɔ̱ŋ ruac kiɛ kulɛ ruac piny. Kɛ ɣöö riet mi laar piny jɛn luäk ɛ ji̱ kärɔa. But riet mi lär ni diaal jakɛ nɛy diaal kä gɔk. But riet ji̱n kärɔadu cup ji̱ guäth kɔ̱kiɛn. Haleluya. Haleluya. Mi tëëkɛ ram mi ruac ɛnɛ dee ruac ɛ ŋa̱c ɛ gɔaa. Kɛ ɣöö riet in laar ni kä rar in diɛn ni gɔɔydɛ la di̱tɛ. Thilɛ la ba riet bumbum. Ɛn ci lɔcdä tɛth kɛ Kuoth in ci kɔn cɔɔl kɛ ci kɔn kuany. Kɛ ɣöö kuec Kuɔth kɛ kɔn tëëkɛ ti kɛ pek kɔn. Canɛ bi la̱t. Cakɛ kɔn kɛn i̱ ti ce̱tkɛ ni ti duaar. Yɛ kɔn kɛ jua̱c ce̱tkɛ mi ci kɔn pɛl. Na pɛl kɔn. Haleluya. Haleluya. Dee raan Kuɔth dee ti thieekädu. Di kui̱ ce̱tkɛ mi. Ci ta̱a̱dɛ kɛnɛ ta̱a̱du cɛ gɔaa. Duŋni ɣöö gɔaa ta̱a̱dɛ nhiam Kuɔth Nhial. Puɔth ɛ kɛ ram mi ca nhɔk ɛ Kuoth ɛn ɣöö bɛ jɛ yieen. Kä puɔth ɛ kɛ ram mi ci yieen Kuɔth Nhial nhɔk. Kɛ ɣöö mɛ jäl kɔn rɛy wi̱cdɛ tëëkɛ ti ca yieen. Ti ci jäk ni duɔ̱ɔ̱p mi jäl kɛ jɛ kɛ ɣöö ji̱n ca yieen. Cä lat ni dup kɔn ɛ jäl kɛ kɔn. Mi ci Kuoth Nhial i̱ jiɛn i̱ ci nhɔk ɛn ɣöö bi ga̱a̱c Kuɔth Nhial nhɔk. Bi ji̱ pen dup. Ci bi ja̱a̱ŋ kɛ. Duŋda ɛ ci kä ram min ca yiɛn. Kɛ ɣöö ri̱ŋ go̱o̱rɛ ja̱a̱ŋ. Duŋda ci min ca yiɛn ɛ Kuoth. Tëëkɛ di ba penɛ. Cɛ bi thiak. Kua̱r yɛn ɛmɛ lar ɛ run ɛmɛ. Mi tëëkɛ ni di ka̱n yieen kua̱r ni Kuoth ɛn walɛ kä nhɔakɛ dääk Kuɔth kɛ ɣöö bɛ kɛ yiɛn kä bɛ kɛ ja̱a̱r rɛy duŋni Kuɔth kɛ ciöt Kua̱r ni Jesus. Ŋa̱cɛ ci kɔn diaal bä nhɔk na ram mi wur yɛn ɛmɛ wä nhɔk bɛ ja̱a̱r duŋni Kuɔth. Ɛn kuecä jɛ mi jɛ lɔcdan diaal kɛnɛ lɔc tha̱a̱ŋ na. Ɛn ɣöö banɛ te nhiam kɔn nhial a banɛ Kuoth ben pal. Mi ɛ duŋ kɛ ɣöö banɛ kään i̱ ɛ banɛ ran ben guic kuec. Kä ŋäcda ɛ ɣöö banɛ kään. Ɛn mɛ da̱a̱n tëëkɛ ri̱n mi cä lar kä wee ji̱n Kuoth. Nɛy tin kiɛn i̱ kui̱r kɛ ɣöö ba ruac mɛ liŋ ɛn walɛ kä wä ran. Ni ɣöö nɛy tin ti guiir kɛ ɣöö bikɛ ruac ɛmɛ liŋ kä ti luaak. Haleluya. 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 Kuoth Nhial yɛ Kuoth kɛ ɣöö cia nhɔk kä cia guiir ɛn ɣöö bia riet ti liŋ. Kɛn bä kɛ lat kɛ gua̱a̱th mi cɛ tiɛk. Duŋda kɛ ɣöö cia guiir bia kɛ liŋ. Rial ji̱ thukul kä kɛ ɣöö bia kɛ liŋ. Kɛ walɛ ti kɔn rɛy run mi ji̱ di̱t, ti kɔn rɛy den ti ji̱ di̱t ni. Ti kɔn rɛy thaŋ ti ji̱ di̱t ni. Ti kɔn rɛy ŋäc rɛy run ti ji̱ dɔ̱ jɔk ti kɔn ruɔ̱n mɛ cop. Gɛy ɛ kɔn bɔ. Raan ti ruaadɛ bä gɛy tëkɛ. Kɛ ɣöö tëkɛ ti guic raan kɛ nhiam ti ci raan wä gɛy cop bä kɛ. Ti ci raan cop. Ku raan ŋäc ciaŋ jiäkdɛ ŋäc la̱tkɛ. Tëëkɛ mi ci raan la̱t kɛ ŋäc ɛ an tɛr ŋuɔ̱n ɛmɛ dee cop ɛ dɔ̱ŋ dee Kuoth inɛ kɛn walɛ ci tëëk. Bat ɛ ciaŋ Kuɔth ɛn ɣöö ben ka̱m tëëk ba. Ci mi kɔk kɛ yio̱w kä ca kɛn bi kɛ ciaŋ cuŋ la. Ka̱m mi ji̱ kɛ Kuoth ba. Kuoth Nhial ɛ ji̱ kɛ Kuoth ɛn walɛ a lɛ di̱t kiɛ ni rɛy luaak ɛmɛ. Kɛ ɣöö ba ri kua̱r ni Kuoth ba kɛ liŋ. Kä Kuoth baŋ Kuɔth rɔ bi ruac Kuɔth bɛ tok lɔc ran. Cäŋ ram kɛɛl kä ci Kuoth ja̱a̱c ɛn walɛ kɛ bi ruac mɛ liŋ ba ŋa̱c jɛ. Kɛ cäŋ ruac Kuɔth la kɛ run in ŋuan kä ŋot ɛ nyɛn kɔn. Run ɛ Kuoth baŋ Kuɔth mi bɛ lɛ mi ji̱th Kuoth walɛ kɛ bi riɛk kɛ liŋ. Mi di̱t guɔ̱r piny math. Yecu ɛn a mer ŋuan kɔn. Kɛ cäŋ ca lɔcdu jakä jiɛn. La mi̱thi kɔn kä mäthi kɔn. Ŋutdɛ kä mi kɔn ŋuak diaal mi tëë. Kum thiɛɛl ji̱n thilɛ ka̱n tekɛ kɔn. Diak ti kɛ ji̱ lo̱k Kuoth ɛ leny buɔ̱m rɛ ti diaal. Ci lo̱c kɛ tɛth kɛ ji̱ kuäär malä. Lo̱c kɛ ji̱ lɔc tɛth kɛ ci nɛmɛ lat kä kɔ kɛ ci nhɔk gua̱di̱n. Bakɛ ni̱n run ti di̱t tuɔɔk kɛɛl kɛ ji̱ lo̱k Kuoth. Puɔ̱ny ti kɛ ciöt gua̱di̱n kɛ ci nɛmɛ lat ba thilɛ mi cakɛ käm ji̱. Kɛ puɔ̱th baŋ di gua̱di̱n cukɛ rɛt ruɔ̱ɔ̱n kä ci nhɔk Kuoth ɛn ɣöö bakɛ cieŋ kɛ kɛl kä pay kɛl cop. Lo̱k Kuoth ɛ leny buɔ̱m ti diaal. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r gua̱di̱n mi diɛw ka̱m ji̱ rɛy kuaŋ ni kɔ go̱o̱k kɛn diaal kɛ nyin ku. Na diɛw kɛ ji̱ luɔc tɛth luaac kä diɛw kɛ ciöt mi do̱raar pua̱ny. Ce̱tkɛ min kä na nhiɛɛn kɛ ɣöö ci Kuoth mi gɛy kɛ la̱t. Pua̱ny kɛ ji̱ lo̱k Kuoth rɛy ti̱cni kɛnɛ Kuoth diaal ti ci kɛ bɛl ruɔ̱n thi̱n. Ɛn walɛ Kuoth malä mi cakɛ ruɔ̱n mi cop. Wär nhiamda lo̱k Kuoth ɛ leny buɔ̱m ti diaal min ci rɔ yac ɛn ɣöö bikɛ moc kɛ nhiam. Kuäär ɛ leny buɔ̱m ti diaal wär nhiamda lo̱k Kuoth. Ji̱ diaal tin ci kɔ bɛl ruɔ̱n ɛmɛ gua̱di̱n tin ci pay nhiamda. Kuäär ɛ leny buɔ̱m ti diaal, ji̱ diaal tin ci ruɔ̱n ɛmɛ tin cɛ cop lo̱k Kuoth. Kuäär ɛ ti kɛ buɔ̱m kɛɛliw. Ja̱ŋni buɔ̱mdu Kuoth kɛ ti̱eethɛ päm diaal ŋi̱eeni. Kɛ ɣöö bi nɛy diaal ti Kuoth in ca ruɔ̱n ɛmɛ cop puɔ̱th baŋdu nɛn. Kä ba gɔl leni kulä Kuoth ba kɛn diaal nɛn. Ja̱ŋni ti ji̱ di̱t ni Kuoth kä bikɛ tok rɛy tëkäda Gua̱n in kɛ pethda nhiamdu. Kɛ ɣöö kɔn pa̱ny kɔ bakɔ peace rɛy ŋäcädu. Gɔɔy puɔ̱nykädu bo̱o̱th kɔ kɛ ɣöö ni̱n kä nyinku. Ce̱tnikɛ min ci lat ɛn ɣöö kuec kɛ cäŋ kiɛ thaak in bi ben kɛ kuäär. Ɛn walɛ nyuthni kɔ kɛ ciaŋ thuɔ̱kni ku Kuoth kɛ ɣöö kɔn pa̱ny kɔ. Diɛkɛ cieŋ rɛy ŋäcä thukädu lo̱k Kuoth in leny buɔ̱mɛ ti diaal. Kä diɛkɛ cuŋ rɛy maarda kä ji̱ lo̱k Kuoth. Kä diɛkɛ ciaŋ yupda kä ji̱ Kuoth. Diɛkɛ jɛ ti. Ɛn walɛ Kuoth gaat diaal ɛn ci bal. Kä ruɔ̱n ɛmɛ Kuoth in ca ruɔ̱n ɛmɛ cop. Ja̱ŋni puɔ̱th baŋdu kä lɛnyɛ. Rɛy karkiɛn ɛmɛn rɛy tëkädiɛn lo̱k Kuoth. Rɛy kuaŋni. Kɛnɛ rɛy thiee Kuothä min ci yac. Ɛn ɣöö bi kään kɛ cäŋ guut ɣɔaa. Puɔ̱ny ti kɛ ciötdu kööb ni mɛ la̱tdä ji̱. Lɔcdä tɛɛc kɛ ɣöö ci nhɔk Kuoth i̱ bakɔ rom kɛ jɛn cäŋ ɛmɛ. Ala cäŋda ce̱tkɛ min ci yuɔ̱p kɔ. Cäŋ ɛmɛ Gua̱di̱n min cakɔ cop kɛ ji̱ cäŋ lɛ la wi̱i̱da. Jala puɔ̱th mi bakɔ cop ruɔ̱n ɛmi nyɔk. Gua̱a̱ra ci lo̱c kɛ gɔw thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi dee kɛ ka̱m ji̱ tɛ lɔcda jɛn puɔ̱nydɛ cɛ ba. Ni ɣöö diɛ kɛ ciötdu puany kä diɛ jɛ lar Kuoth Nhial gɔaa i̱ gɔaa i̱ gɔaa i̱. Kä diɛ kɛ jɛ lar rɛl gɔɔydu rɔ, rɛl gɔɔydu rɔ, rɛl gɔɔydu rɔ. Ce̱tkɛ min puany kɛ ji̱ nhial kɛ lar kɛ jɛ Kuoth mi gɔaa. Lɛn ti ti nhiamda. Kɛ ɣöö bi wä ga̱a̱c kɛ ciaŋ thuɔ̱kni ku kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Amen. Riet in banɛ kuɛn banɛ jɛ lɛp kä bok La̱t Ja̱a̱ŋ. La̱t Ja̱a̱ŋ ciök kä 12. Ku la bɛth 6. Ben cuɔ̱ŋ kä 11. Tëëkɛ mi bum mi ci Kuoth ɛ la̱t kɛ wut mi cɔal i̱ Peter. Go̱rɛ dee kɔn liŋ. Luɔ̱ny Peter duel 2. Kɛ wäär ëë dee Ɣɛrod kulɛ naŋ raar kɛ bakdɛ, cä Peter ni̱n kam la askɛri da̱ŋ rɛw. Ca jɛ yieen kɛ kuan rɛw. Kä cä yieen thok thiek guɛckɛ luak yieen ni ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cu jɛ kua̱r päl. Kä cu buay rɛy duëël yieen mɛr. Cu jɛ Peter wɛt jɛrɛ kä cuɛ jɛ ker, jiökɛ jɛ i̱ jɛy rɔ kɛ pɛ̈th. Kä cu kuan pɛɛn te nikɛ. Kä cu jäŋ nhial jiök i̱, yɛn la̱a̱kdu kä kuäŋni wa̱a̱rku. Cuɛ jɛ la̱t inɔ. Kä cu jäŋ nhial jiök i̱, läthni bi̱i̱du kä guuriä. Cu Peter wä raar cuɛ jɛ guɔ̱ɔ̱r. Kui̱cä jɛ ɛn ɣöö luäk jääkɛ i̱ ɛ thuɔ̱k. Cuɛ ŋa̱c ni ɣöö nɛɛni ni nyuuth. Mëë cikɛ yieen in jol kɛnɛ yieen rɛwdɛ bäl, cukɛ cop thok thiek yiëëthä min wä raar wec. Cuɛ rɔ lëpkɛ kärɔa, cukɛ wä raar kä cukɛ lɛl dup. Kä ni ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cu jäk nhial Peter ba̱ny piny, kä cu Peter puɔ̱nydɛ jek, kä cuɛ wee täämɛ cä jɛ ŋa̱c ɛ puc ɛn ɣöö ci Kuäär ni Yecu jääkdɛ jak kɛ ɣöö bɛ ben kän tetdä Ɣɛrod kɛnɛ ŋuani diaal tëë carkɛ ɛ ji̱ Juudh i̱ bi tuɔɔk. Haleluya. Haleluya. Liak ti kɛ Kuoth kɛ ɣöö thia̱k nɛy ti tiɛm kɛ jɛ mɛn cuk kɛ ruɔ̱n ɛ Kuoth. Kɛ ɣöö rɛy run mi ri̱t kɔnɛ tëëkɛ nɛy ti ca rɔ rial kä bä ri̱t kɛnɛ guäthnikiɛn ti kɔ̱kiɛn. Maath kɛn ŋuanikiɛn ti luɔt kɛ rɔ kɛ pua̱nykiɛn. Cam rɔm mi duundä min gɔaa in cɛ nhɔk ɛn ɣöö bɛ rialikä kɛ cäŋ runä. Duundä a Kuoth kɛ nɛy tin tiɛm kɛ Kuoth rɛy cäŋ ɛn walɛ ɛn ɣöö ci Kuoth ci mi gɛɛk kɛ ci jɛ la̱t. Lar nɛmɛ kɛ ɣöö Kuoth gɔaa ni jɛ rɛy kä ti diaal. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ram mi ti ciöt Kuɔth. A wa jɛ ram min ba lɛli, jɛ ram ba kän. Ɛn tekɛ kɔl ti thi̱n ɛn walɛ ɛ täŋ muɔ̱ɔ̱n kɛ puɔ̱th baaŋ. Kɛ ɣöö ci Kuoth ɛ ŋun ɛ lɔr kɛ ɣöö bi na tëk. Duundɛ ɣöö tëëkɛ ni ti tiɛm kɛ Kuoth ɛn ci tëk ɛmɛ ŋun. Ɛn ɣöö Kuoth lät nɛmɛ rɛy tëkä naath. Min kualɛ lar i̱ gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö ti̱i̱m i̱ Kuoth rɛy run nɛmɛ. Thikɛ ni kɛ jak an lɔc Kuɔth kä jiäk ni kɛ jɛn cäŋ walɛ kä mi ti ku ruac thokdan. Mi ji̱n jäl rɛy wi̱i̱dan ci Kuoth rɔ ku thum jiäk mi lo̱kɛ. Ni rɛy tëkä naath ɛ ka̱n cäŋ rɛw kä pay ɛ ka̱n ɛn i̱ cop. Duŋdɛ a ci lat Kuɔth ɛn ɣöö bɛ kɔn näk. But peth Kuɔth ɛ ɣöö dee na ri̱t. Kä diɛ mi la baŋ kɛ kui̱ tëkä min jɔakdiɛn dee jɛ ben jek. Min kualɛ lar mi dan gɔaa ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö ci Kuoth ci ji̱ yiɛn. Kɛ ɣöö rɛy tëkä wec muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ kän Kuoth ji̱ yiɛn. Tëkä ti ŋuan dee kɔn cop thi̱n. Duŋdɛ mi ci Kuoth raan yiɛn bi cu cieŋ. Ce̱tkɛ ram mi tekä thi̱ji̱n, ram mi tekä thi̱ji̱n. Ka̱n ŋa̱c dee tuɔ̱ŋ ni ko̱r ɛ thi̱jiɛn. Kä dɔ̱ŋ yiɛn jɛ kɛ duer mi jɛ lat. Dee la kɔn go̱r ba luny. Dee go̱r ca̱a̱p in dee ti gɔl kɛ jɛ kɛ diɛ kul luny. Dee kul a kac raar nyɔk. Mi dɔ̱ŋ thiɛ mi ji̱ mi lät dee lɔ la̱t kɛ cäŋ mi dɔ̱diɛn. But nɛy tin ca cɔl a Kuoth kɛn tëkä thi̱ji̱n. Kä ji̱ kɛn ciaŋ tëkä Krithian nɛmɛ bɛc. Duŋdɛ nɛy diaal tin ji̱l ba ca ciaŋ tëkä Krithian ca jɛ kɛ bɛc. Jɛ kɛ jɛ ce̱tkɛ mi thɔl luɔt. Ɛn ɣöö ca raan cɔl i̱ Christian tëëkɛ nɛ ti ci jek ɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ ti ca raan i̱ ciaŋ wäär kɛn cäŋ däär. Ɛn ɣöö cä ciöt mi cɔal i̱ Christian ca jek kä ruaadɛ. Tëëkɛ nɛ ti ca raan. Ɛ dee raan yɛn cär kädɛ ɣöö cä ciöt mi cɔal i̱ Christian ca jek jɛn ɛmɛ bɛc bɛc. A tëëkɛ nɛ ti jäl baaŋ. Ti ci guic ɛn ɣöö ciöt ɛmɛ mɛ cä jek ɛ jɛn ɛ ɣac. Rɛy lɛn ti te kɔn mi muɔ̱ɔ̱n a ɣac kä tha̱a̱ŋ naath. Dee raan ɛ car kɛ wäär kɛɛliw ɛ dee ɛ baak. Kä dee raan bumbum ɛlɔ̱ŋ dee ri päl i̱ kɛ ɣöö cɔalɛ Christian. Kɛ ɣöö ciöt mi cɔal i̱ Christian ɛ jɛn kulɛ lɔ duɔth kä wut mi cɔal i̱ Puɔl. Kɛ ɣöö jɛ ciaŋ mëëdan cɛ lɛl ɛ jɛn nɛn cɛ ciaŋ mëëdan ca pa̱r wec. Mi ku kɔn ciöt Puɔl kɛ ɣöö lar kɔn ɛ ɣöö Puɔl jɛn ram mi ci cuɔ̱ŋ kɔr Kuɔth ɛlɔ̱ŋ kä jɛn ɛ jak kɛn kui̱ni jɛn. Kä cuɔp ɛ lät ɛ bum kɛ kui̱ kua̱r ni Kuoth. Ɛ ɣöö jɛn cɛ bɛ diɛɛr kɛ ciöt ëë ca ben ka̱mɛ. Cɛ rɔɔdɛ ben lath kui̱c kɛɛliw. Ɛ jɛn ɛ kuɛn a lɛ jiök ala Puɔl mi tëëkɛ riet mi cɛ lar cɛ riet kɛ rɛydɛ. Mɛn jiök ɛnan ɣöö ɛ kɔn cuŋ pa̱ny ni kɔn käm duer. Kɛ ɣöö jɛn ɛmɔ bɛ ya̱r ɛ kɔn cɛ riet kɛ rɛydɛ. Ruacni diaal ala gɔ̱r ɛ duer Kuɔth. Kɛ ti cɛ riet kɛ rɛydiɛn. Cɛ bɛcdiɛn jek kä cɛ gɔɔydiɛn cɛ jek. Mi jiök Puɔl kɔn ɛn ɣöö thöpɛ rɔ Kuoth ala mi ti tëk ti rɛl kɛ rɔ. Ɛ jɛn ɛ nɛn kɔn ɛ wee riet ɛ jɔak wee jɛ lar ɛn cä kum känä mi ca tɔ̱w kɛ kui̱r ɛnɛ. Kä jɛn ɛmɔ ci ɛn kä ruaar amäni ni diaal in ba ciöt ɛmɛ lɔ ŋäth. Bi kɛn kum ɛmɔ bi kɛn ɛ lɔ jek. Ɛ ɣöö wun mi cɔal i̱ Puɔl cɛ ret kɛ rɛy kä ti diaal amäni ɣöö cɛ cop. Amäni ɣöö cɛ kum känädɛ cɛ jɛ nɛn kɛ ɣöö jɛn cɛ kööŋ kɛ lɛli cɛ thuk. Haleluya. Haleluya. Ɛn walɛ mi guɛɛl lɛt kɔn rɛy run mi ji̱ di̱t. Dee kɔn rɔ jakä kuiy ce̱tkɛ Puɔl. Kɛ ɣöö jɛn ɛ lät di ji̱ di̱t tok rɛy runä. Kɛ ɣöö mëë ca lät kä kɔn jɛn ce̱tkɛ mëë ca lät kä Peter. Tha̱a̱ŋ guäth di raan ɛ guic ce̱tkɛ mi la̱k ɛn ɣöö cä ruɔ̱n cop. Mi ci wä liɛc ji̱ thaak di guic bɔ dɔ̱ŋ thaak dɔ̱ŋ cɛ lɔ kac ni kac. Dɔ̱ŋ kɛn rɔ ri̱t. Haleluya. Haleluya. Mi ci wä liɛc ji̱ thaak cɛ ri̱t cieŋ kɛɛl kä pay kɛɛl 2022. La guic ji̱ dɔ̱ŋ ci thaak dɔ̱ŋ cɛ yɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö jɛn ɛ mi gäl naath. Wun mi cɔal i̱ Peter, jɛn ca jɛ yiɛn kɛ kui̱ kua̱r ni Kuoth. Mi laarɛ jɛn ɣöö Christian ɛmɛ jekɛ nɛy ti ca yiɛn. Ɛ Kuoth ɛ bɛc. Kɛ ɣöö kɛ kä ɣöö di Peter lɔ kual rɔ kɛ puɔ̱nydɛ mɛ puɔ̱nydɛ. Tëë Peter jek bɔ tëëkɛ duer kɛ ɣöö cɛ lɔ kual kä thiec ji̱. Kɛ ɣöö ŋäc Kuoth lɔc Peter ɛ gɔaa mi cäŋ yian jɛ kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ cɛ rɔ mi kual kä thiec ji̱. Mäni mi cɛ lia̱a̱ kɛnɛ yieen jɛ. Kuoth kɛ ɣöö go̱o̱rɛ jɛ bɛ wut ɛmɛ ka̱m raar kɛ ɣöö tëëkɛ mi ŋuɔ̱n ɛ bä la̱t. Jɛn duɔ̱ɔ̱p in jak Kuoth kɔn kä tëëkɛ jɛ kɛ ɣöö bɛ kɔn ka̱m raar tëëkɛ mi bi kɔn ɛ bä la̱t. Mi ben kɔn ruɔ̱n ci ɣöö bɛ kɔn ben ruɔ̱n ba. lät kiɛ thuɔ̱k wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛn kɛ ruɔ̱n cop. Cikɛ tɛn niɛ kɛ ɣöö thilɛ la̱t mi ca yac kɛ kui̱dɛn bi kɛn bɛ la̱t rɛy runä. Kuoth mi kämɛ ji̱ ruɔ̱ɔ̱n, kämɛ ji̱ ruɔ̱ɔ̱n kɛ ɣöö thiek ɣän bi lät kä Christian i̱. Thiek ɣän bi lät kä gɔl Kuɔth. Thiek ɣän bi lät kä family ti thi̱n. Kɛ ɣöö mi ci tɛn niɛ dɔ̱ŋ dee family mɔ kɛɛliw dɔɔr ti rɛy can. Thilɛ mi dee kɛn jek. Kɛ dɔ̱ŋ a jɛn ji̱ ram in li̱th kɛ. Ci Kuoth ji̱ päl kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p mɔ, cɛ kɔn päl kɛ dup ti ŋuan. Ci Kuoth ji̱ päl ba kɛ ɣöö tëëkɛ duer mi ci dee cop cäŋ kuäärä Kuɔth yɛ kɛ ɣöö duer ɛmɔ bɛ la kɔn coth. Bɛ jɛ Kuɔth ɛ luɔk. A baŋ mi di̱i̱t kä ram mi ca pen tɛth niɛn kɛ ɣöö ba duer woc puɔ̱nydɛ kɛ ɣöö bɛ wä cäŋ kuäärä Kuɔth ɛ la wic wic. Kuoth mi cɛ kɔn cop ruɔ̱ɔ̱n, cupɛ kɔn ruɔ̱ɔ̱n kɛ kui̱ döör. Tha̱a̱ŋ a go̱r kɛ ɣöö kɛn pua̱nykiɛn bikɛ cop kä kööbɛ. Kɛ ɣöö ba puɔ̱th baŋ in ci kɛn ɛ jek rɛy muɔ̱ɔ̱n Gambɛl, ba jɛ naŋ rɛy muɔ̱ɔ̱n South Sudan. Ɛn ɛmɔ baŋ bä mi jak ji̱ kä tëkɛ jɛ. Kä tin jakä kɔn kä tëkɛ kɛ ŋuan kɛ. Duŋni a wut mi cɔal i̱ Peter cua jakä tëk. Nhiam wut ɛmɛ kuäär. Kɛ ɣöö jɛn ba la̱t bɛ jɛ wä la̱t kɛ kui̱ Kuɔth. Tin pal kɛ kɔn kɛ ɣöö banɛ tëk kɛ kɛ ti gööl. Duŋni a Peter mi ka̱m kɛ jɛ tëk kɛ jɛ. Ɛ ca bi näk ɛ wut mi cɔal Herod. Ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ba la̱t Kuɔth bɛ wä la̱t. Ŋot gua̱a̱ la̱t kɛ kui̱ Peter. Ɛn gua̱a̱th ɛmɛ wut cɔal i̱ Peter ɛmɛ ca jɛ yiɛn. A wa cu kuäär ca run run bakädɛ. Bä Peter ba ka̱m raar kä ba naŋ kɛ bä jɛ wä näk. Kuoth ba ŋäc ɛ lɔc kua̱r. Thiäŋni mëë kɛnɛ ben kä Peter run bä jɛ ka̱m raar kɛ bä jɛ wä näk. Tëë diaal ëë car lɔc ji̱ Juudh kɛ ɛn ɣöö diɛn lät kä Peter. Ŋäc Kuoth kɛn kɛ diaal dee kɛ kuɛth nhiamdiɛn. Kɛ ɣöö ŋäc Kuoth capdɛ. Cu Kuoth puɔ̱nydɛ ben kɛ wäär kä Peter. Cuɛ ben, cuɛ jääkdɛ cuɛ jɛ kä Peter, kɛ ɣöö Peter puɔ̱nydɛ ca bi dhil näk, kɛ ɣöö ŋu la̱t in bɛ wä la̱t kɛ kui̱ kuäärä Kuɔth. Cuɛ Peter ben wä jiɛɛrädɛ. Peter jiɛɛr rɔɔdɛ. Cu Peter cuɛ rɔɔdɛ jiɛc. Ciɛ jɛ wä Peter yiɛn la̱a̱kdu. Ji̱n läŋ wa̱a̱räku kä läŋ bi̱i̱du kä guuri ɛ. Haleluya. Haleluya. Peter cuɛ ben jiök ɛn ɣöö Peter jiɛɛr rɔ. La̱a̱kdu kɛn jɛ yiɛn yɛ. Ji̱n kɛn wa̱a̱räku läŋ ni kɛ. Kuoth mi ti kɛ ɣɔw dɔr ti gɔw. Kɛnɛ Peter ker baaŋ Juudä bɛ naŋ raar baaŋ. Haleluya. Haleluya. Cuɛ Peter kuakɛ diaal guir. Kä ɣöö Kuoth guirɛ. Kɛnɛ Peter jakä jäl kɛ pa̱a̱tkɛ. Kɛnɛ Peter jakä jäl thil bi̱i̱. Cuɛ kuak Peter diaal guir. Ce̱tkɛ mi ja̱l mi ŋäc Peter ɛ. Cu Peter kuak kɛ diaal. Ciɛ jɔk ɛn ɣöö cikɛ la̱th ci ɣöö bi te ba bia guɔ̱ɔ̱r. Nikɛ mɛ cɛ riet ɛmɔ lar ɛ wa cu kuan i̱ yieenä tin ca yiɛn tetkɛ. Ɛ wa kɛn cukɛ rɔ̱diɛn loc cukɛ pɛɛn. Kɛ ɣöö mɛ tëë duel rɛc i̱ guɛc kɛ jɛ wut. Dee rɔ lɔ̱ŋ kɛ tieŋ dɔ̱ŋ dee rɔ kual ca yiɛn rɛc ca tit kɛ yiɛn. Nikɛ mɛ ca riet tɔ̱ lat ɛ wa cu kuan ɛ kɛn pa̱nykiɛn cukɛ jɔw kɔ liŋ cukɛ diaal pɛɛn. Min cikɛ pɛɛn wa cu Peter ɛ tok kɛ mi lät i̱ tin ca la̱rɛ. Kä cuɛ jɛ kua̱r mi Kuoth cuɛ jɛ guɔ̱k. Cukɛ jal tok. Ɛ wa kɛn yieen tin gaŋ kɛ Peter ɛ jɛ tekɛ thi̱n. Yieen tin gaŋ kɛ bam ni raar bä ka thi̱n. Mɛni yieen tin gaŋ kɛ bap in guudiɛn kɛ ɣöö bi naath raar wec kɛ diaal tekɛ thi̱n. Mɛn cikɛ jal tok ti jɛ wä nhiam ti Peter ben kɔɔr. A wa cu bam ni kɛn kua̱nykiɛn cukɛ rɔ lep kɛ. Cu jɛ wä nhiam, cu bap a nhiam rɔ lep, cu bap rɛw rɔ lep. A wa mɛn ni bap Ɛn thieek kɛ thok kal wec. Min ca yɛn kɛ cieŋ thok ɛ muɔ̱ɔ̱n. Wa cu rɔɔdɛ lep kɛ ba. Cu rɛy Kuɔth ɛ gɔ̱r cu rɔɔdɛ lep kɛ. Ba ŋa thilɛ mi ca lar. Kɛ ɣöö duɔ̱ɔ̱p in jɛn kɛ jɛ Kuɔth thilɛ mi cuŋ rɛydɛ. Mi dee ji̱ kua̱r ni Kuoth mi ca ja̱ mi dee jɛ gɛw. Cu ji̱ kua̱r wä kä cu bam diaal ɛ lep kä ba. Bɛ ni min cɛ Peter naŋ raar. Min cikɛ cop raar. Wa cu ji̱ Kuɔth cuɛ ja̱a̱ŋ. Cuɛ cu kɔn. Cu Peter cu ba̱ny kua̱rɛ kärɔ̱. A wa cu rɛy Kuɔth kul gɔ̱rä Peter ɛmɛ naŋ kɛ jɛ raar. Ŋäcɛ ni ɣöö nyuuth kɛ ɣöö jɛ la nɛn nyuuth. Jɛn ca yi̱r kɛ ɣöö bɛ nyuuth ni bɛ kɛ nɛn. La lɛk ɛ la̱a̱k kä. Kä la nɛn nyuuth bä. Jɛn ɣöö bɛ kuɔl ɛ nɛn nyuuth. Gua̱a̱th ëë ba jɛ kulɛ nyuɔ̱th ɣöö bɛ ɣöö kä jur. Nɛnɛ mi̱th ti ci gɔw nhiamdɛ. Ɛ jɛn dɔ̱ŋ i̱ kɛ nyuuth tɔ̱ ŋot kɛ mi la̱a̱t kɛ rɔ̱tɔ. Kui̱ jɛ ci mi dɔ̱diɛn cɛ rɔ lɛli cɛ rɔ la̱a̱t. Mi kɔn lɛt kɔn rɔ̱dan kɔn wi̱ni te jɛ Kuɔth dee ben kä dee yɛn jal ben jal kɛɛl mi ca wä la̱r kɛ jɛ kɔn ja̱ Kuɔth ka rɛy luaak kɛ tɛɛri ram kɛɛl dee wee kac. Haleluya. Kɛ ɣöö mi ken ni riɛt Kuɔth kuɛn di kui̱c jakä kɛ la jäl kɛn kɛɛl kɛ naath. Ban mi ci riet Kuɔth kuɛn. Mi cä wut ɛmɛ mi cɔal Apollo, mi ca jiök Apollo gua̱a̱th in kɛ di̱i̱t. Ma daan cuŋ kɛ yɛn jääk. Mi kenɛ riet Kuɔth nɛn kɛnɛ kɛ mɛrɛ gua̱a̱. Dee wä kac kä man cuŋ kä ruaadä. A göök ni ji̱ ka̱a̱cni. Ɛn mɛ kɛ dee thilɛ jääk mi ti kudä. Dɔ̱ŋ tëëk in thaal mi dɔ̱diɛn mi ci Kuoth ɛ naŋ thi̱n rɛy liakä dee kɛ Kuoth. Ɣöö ci ja̱a̱k ben kɛ ɣöö ca jɛ bi luäk kɛ la̱t. Haleluya. Haleluya. Naŋ Kuoth kɔn kɛn mɛ kɛ go̱o̱r ɔ banɛ jɛ liŋ. Duundɛ banɛ jɛ ben. Peter mɛ cikɛ däk piny kɛnɛ jääk Kuɔth. A wa cu Peter cu rɔ guic. Cu ŋa̱c ɛn ɣöö cu ruac Kuɔth ɛ gɔ̱r. Cu ŋa̱c ɛn ɣöö ci Kuäär ni Yecu Kritho jääk dee jäkä jɛ. Haleluya. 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 A wa cu ŋa̱c ɛn ɣöö ci Kuäär ni Yecu Kritho cɛ jääk dee jäkä. A wa ruac Peter cu tɛɛth. Kä cuɛ jiɛɛn kɛ wä mäni kɛ gui̱l. Ti nin palɛ kɛ kui̱dɛ. Kɛ cual kɛ Kuoth. Ala Yecu cɛ lar ɛn ti ni wä ba̱ny piny ci gɛrɛni. Bä wä kä bä cuŋ ba wä ja̱. Cia bä ja̱l baŋ lɔr ala thil gua̱ndiɛn. Jɛn wä ben ku Peter la wä ŋäc jɛn ɣöö ɛn nɛmɛ lät i̱ Kuäär ni Yecu kɛ ɣöö cɛ lar ɛn puɔ̱nydɛ cɛ yɛ bä ba̱ny piny ba. Kɛ ɣöö ca Peter ka̱m lat cuɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ram min ci jɛ luäk rɛy lat ɛ Kuäär ni Yecu Kritho. Kɛnɛ ca ri buɔ̱mdɛ, kɛnɛ la ri buɔ̱m ŋäthädɛ. Kɛnɛ la rɔ palä. Ci jɛn lät Kuoth dueelɛ da̱a̱k. Ɔ ŋakä. Dueelɛ da̱a̱k kɛ cɛ kɔ la̱t. Lɛt jɛ kɛ palä. Mi cɛ la ɣöö nɔ. Nanɛ lo̱ŋ ɔ cɛ nanɛ lo̱ŋ ɔ dee Kuoth. Dee lat ɛmɔ dee wuɔc. Kɛ ɣöö ŋut jɛ kɛ palä. Haleluya. Haleluya. Bi Kuoth ti buɔ̱m buɔ̱m la nhiamdan. Ci gɔɔy pal kɔn. Kɛnɛ ŋäc kɔn puɔ̱ŋ ni Kuɔth. Bat dee puɔ̱th baŋ Kuɔth. Kɛ ɣöö go̱o̱rɛ jɛ bɛ ja̱l cuɔ̱p kɛɛl kɛ kɔn. Kä banɛ lɛt kɛ dhil a wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ka̱n kɔn tɛth nhial. Peter mëë cɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ci jääk ɛ luäk. Cuɛ car ɛn ɣöö luäk jääk ɛ Kuɔthdan gul a thuɔ̱k. Kɛnɛ lan ɣöö buɔ̱th ŋäk kädɛ cɛ kɔ ka̱m raar kä thi̱n. Kɛnɛ ɣöö ɛn puɔ̱nydɛ ka̱n jiɛn kɔr Kuɔth. Dee rɔɔd liak dee lar ɛn puɔ̱ny thil duer mi jɛ duer. Ni mɛ yiɛn kɛ kä thi̱n. Yɛn kɛ kɛ cuɔ̱nä, jɛn cuɔ̱nä ciɛ ka̱m raar kɛnɛ cuɔ̱nä kɛ. Haleluya. Haleluya. Cuɔ̱nä kɛnɛ kɛ. Cuɛ lan ɣöö luäk jääk Kua̱r ni Yecu Kritho. Ɛmɛn ciɛ ka̱m raar. Cu Peter cu ŋa̱c ɛn ɣöö cu Kuoth ɛ ka̱m raar duel yiɛn. Gueny ni mi tɔɔdɛ a gua̱a̱th ɛmɛ. Ala Peter ɛ tëëkɛ ti car ji̱ Juudh kɛ ti ca gɔ̱r rɛy cärkiɛn. Peter ban jɛ lɛl ni, ban jɛ lɛl ni. Kuany kua̱r mi rɔ tëëkɛ mi car kɛ kui̱ Peter. Ɛn ɣöö Peter puɔ̱nyni ba lat ni kɛ ɣöö Peter cɛ na lɛli, cɛ na liŋ. Lueek kɛ jɛ cu ruac cu ilat ŋot ɛ wek mi lat. Kɛ ɣöö ci Peter na liŋ ɛ tëëkɛ ti ŋuani ca dɔŋ kɛ kui̱ Peter. Kɛ ɣöö ba lat. Cu buɔ̱m Yieekä Kuɔth ɛ kulɛ ka̱m raar. Kä cuɛ ti diaal tɔ̱ ba̱ny piny. Cuɛ kɛ kulɛ bäl kä rik tin ca car nhiamdɛ. Kä gaŋkɛ jɛ thi̱n kɛ ɣöö bakɛ dhil lät kɛ puɔ̱ny wut ɛmɛ cɔal i̱ Peter. Cu Kuoth rɔ kulɛ jiɛc kä cuɛ kɔp kɛ wi̱i̱ riɛkni diaal ɛ tɔ̱ kɛnɛ cär Nuääri diaal. Tin car naath kɛn ɣöö ba la̱t kɛ kui̱dɛ. Cu Kuoth ɛ kɔp cuɛ ka̱m raar. Ce̱tkɛ mi ɛ nyuuth. Haleluya. Haleluya. Kuoth cɛ ka̱m raar ce̱tkɛ nyuuth rɛy runa. Kɛ ɣöö tha̱a̱ŋ nath ca kɛ rialikä lo̱ ci raan ruɔ̱n, ci raan bi ben ruɔ̱n ɔ ba ri̱t kɛ raan. Di kɔn lar liak ti kɛ kuäär ce̱tkɛ min ca lat ɛ dämandan ɛ nhiam. Jakac min ca lat ɛn ɣöö di. Ɛn diɛɛrä ce̱tkɛ mi tëëkɛ mi ji̱ di̱t mi jiääk mi dee tuɔɔk. Kɛ ɣöö rɛy runi ti la kɔn ka ri̱i̱t lɛ lia̱a̱ ti thi̱n. Duŋni ci Kuoth ruɔ̱n ɛmɛ guir ni ba. Rɛy riŋ ni ti nyin ŋuan ci Kuoth ruɔ̱n ɛmɛ guir ba. Kɛ ɣöö lia̱a̱ buut ɛ kä Gambɛl. Duŋni Kuoth cɛ nhɔk banɛ ruɔ̱n ɛmɛ ni ri̱t kɛ mal. Cɛ tha̱a̱ŋ nath kän rɛy li̱th ni juathni. Cɛ tha̱a̱ŋ nath cɛ kɛ kän. Kä rik ti gööl. Tha̱a̱ŋ nath biäŋ kä raan ni jɔw duëël a da̱ŋ bɛ bä raar cɛ raan jakä wä bɛ kui̱r ni̱n mi di̱i̱t. Ci raan ni bä raar duëël. Nɔmɔ bä ci raan ni ŋäc. But la̱t jiääk kɛ kɛ wäär. Ɛ la̱t kɔ. Kuac ilɛ jiök rɛy run nɛ min ca ka̱m ji̱ ɛ Kuoth ci ruɔ̱n kɛn. Ala ruɔ̱n in ca ka̱m ji̱ ɛn bääli ciɛ ruɔ̱n kɛl. Kɛ run in ŋuan. Bi kul ŋa̱c kɛ run in ŋuan kɛ tin ca kɔk tëkdu. Banɛ jɛ kuɛn kä bok Ibru. Ibru cukɛ 10, bäth 14. Kä kɛ jɛn muc ɛmɔ ɛ kɛl. Cuɛ nɛy tin cɛ lɛy jakä gɔw kɛ run diaal. Go̱o̱rɛ ku bok bok. Ɛ wa jɛn muc ɛ kɛl ɔ, muc ɛ kɛl ɔ jɛn Kritho. Rɛy muc ɛmɛ kɛl ɛmɔ. Min ca thop kä ca muɔc. Ɛ wa cɛ nɛy diaal cɛ kɛ jakä gɔw. Ɛ wa kɛn kɛ jakä gɔw kɛ ruɔ̱n kɛl. Ɛ ba run ti nyin ŋuan. Cɛ kɛ jakä gɔw kɛ run diaal. Juun gua̱n thiek du ɛn ca jakä gɔw kɛ run diaal. Ɛn ca jakä gɔw kɛ run diaal. Riɛm Kritho cɛ jakä gɔw kɛ run diaal. Haleluya. Haleluya. Kuoth ɛ kän puɔ̱c kɛ ɣöö rɛl Peter ka̱m raar rɛy lath ker ti buɔ̱m buɔ̱m, ti buɔ̱m Kuɔth kä gɛy kä cuɛ kɛ pen ni. Kɛ ɣöö diɛl la jiääk Kuɔth jiɛcɛ ni. Ŋa̱c ala raar ji̱ wal ala tɛ̈ɛ̈k ji̱. Ala lat in bi jiääk bi la̱t kɛ kui̱du ca bi nɛn ɛ gua̱n thiekdu. Lat in bi jakä bi nɛnɛ ci ala gua̱n thiekdu ciɛ bi ŋa̱c. Ci wat jɛ bi ŋa̱c. Gua̱n tɛɛr bä ciɛ bi ŋa̱c. Ram mi nhɔk ciɛ bi ŋa̱c bä. Haleluya. Ala lat jiääk kä Kuɔth kɛnɛ lat in lat kɛ kä amäthdä cikɛ kɛn. Ala ɣän mi ci na cɔl rɛy dhuaara. Nɛy ti jɛ cɔl i̱ kɛn ben kɛ tha̱a̱ŋ thi̱n ni ŋa̱r. Di ram a ben kɛ la la̱th dee dee kɛ nɛn a teny. But la̱t jiääk kä mi dee la̱t kä. Ciɛn dee luäŋ ni. Haleluya. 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 Puɔth ɛ kɛ ram ba la̱t ni kɛ jaak kua̱r ni Kuoth kɛ ciöt Kua̱r ni Jesus. Haleluya. La̱t in bi jaak ɛ bi la̱t kɛ kui̱du. Ca jɛ bi luäŋ kɛ nɛn na. Duɔ̱ɔ̱p ben ca nɛn Peter kä cua jɛ käm raar nhiam lath keri ti ca Ca kɛ gup kɛ yio̱w diaal a lo̱c. Cäŋ ni ti raan mi ni. I̱ wa Abɛl mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Aleluya. Abɛl mi di̱i̱t ɛ yum. Ca luɛl kɛ kɛ ɣöö cikɛ thiek ala cäŋ thiek mi ji̱ ŋi̱c ila diaal dee gaar ku dee thiek. Kɛ ɣöö ji̱n ca ji̱ kum kɛ ɣöö bi raan dhil gaŋ tekɛ waŋdu ci bi ci bi niɛn. Kɛ ɣöö ŋäc yɛ riɛk ɛ tuɔɔk. Ala mi ci raan jiɛɛn ɛ cɛ jiɛɛn ba i̱ kɔn gua̱a̱ra. Kä Baibol gua̱a̱th ɛmɛ ca jek. Ala riɛk ëë diɛ lät kä Peter. Cuɛ luaak diɛɛr mi di̱t kä ji̱ thiec jɛnä. Te ji̱ Peter jiɛɛn nhiamdiɛn. Kɛn tuk lɔ ti rɛy diɛɛr mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö raan kuɛl jiɛɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p mi tëëdɛ. Kä kɔn ti nɛy thi̱n. Duel bä ca kɛ gäk ŋa̱c kɛ nɛy diaal kä cu raan jiɛɛn mi nyothɛ la̱t tëëkä Kuɔth in bɛ la̱t kɛ kui̱du jɛn ca bi lo̱ŋ ani. Haleluya. Haleluya. Ben in bi Kuoth ji̱ bal ruɔ̱ɔ̱n kɛ jɛ. Tin cɛ guiir kɛ kui̱du kɛn cikɛ ti ba luäŋ kɛ ni. Kɛ ɣöö mɛ nɛɛ naath ɛ jɛn tiɛɛc kɛ jɛ dhɔr kɛ biɛli kɛnɛ kuth ba kɛ wal kɛ dueth kɛnɛ ciaŋ ŋer. Mɛ nɛɛ naath ɛ bi kɛn lar i̱ guayɛ kä bikɛ mi jiökdiɛn mathin. Dunan walɛ ca gɔy ku bi luäŋ kɛ ni. Ba wäkiɛn kum ce̱tkɛ mɛ ca lɛt kä Peter. Kɛ ɣöö ba ji̱ ka̱m raar nhiamdiɛn kä ciöt Kua̱r ni Jesus. Haleluya. Puɔ̱ny ti kɛ ciöt Kuɔth Nhial in bi gɔy kä tɛ̈ kä ca kɛ bi luäŋ kɛ ni kɛ ji̱ naath. Praise the Lord. Lar jɛ ji̱ gɔaa min bi jɛ Kuoth lat kɛ kui̱du jɛn ca jɛ bi nɛn ɛ däŋ muɔɔr kɛnɛ nyi muɔɔr. Kɛ ɣöö mɛ lɛ jaakɛ kɛ kui̱ tëkɛ naath jɛn ca jɛ nɛn. Jɛn yäämɛ nyi naath. Bi kɛn wä nɛn a ci duɔ̱ɔ̱r päl. Kä bɛ kɛ cu ŋɛɛr. Jɛn bɛ cu mucni kɛ ruaacni kɛnɛ guiɛ. Kä bi kɛnɛ kulɛ lar inɛ bɛ kuɛl tuɔɔk di. Kä ram ɛmɛ cɛ dee tuɔɔk kä jɛ. Jɛn puɔl ɛŋa mɛ dee nɛmɛ tuɔɔk kä jɛ mɔ. Ɛn ɣöö derɛ wec Gambɛl ruac dee kulɛ jek i̱di kä jɛn ɛ gan ŋa. Ɛ gan ŋa. Jɛn ci di̱t rɛy dhuaar ɛmɛ derɛ nɛmɛ kulɛ jek i̱di. Kä jɛn bɛ kui̱ gɔaa kui̱ thok buuy kui̱ thok liŋ di̱ni. Tëëkɛ kuäär mi kui̱ thok mi dee wec ruac. Ci ni kɛ min ca gɔ̱r ɛ riet ni Kuɔth ila ben ɛ gua̱a̱th kɛ kui̱ kä duɔ̱ɔ̱r. Kä bä ŋi̱i̱c. A wa kɛn ŋuani cakɛ jek kɛ puɔ̱th. Cakɛ jek kɛ gɔɔy kɛnɛ ɣöö jiäk. Bi lo̱c ci gua̱a̱th ben kɛ kui̱ duɔ̱ɔ̱r kä raan. A wa bɛ di̱t jek. Lo̱k yɛn i̱ walɛ nhɔk yɛn ɛ bɛ jek. Haleluya. Haleluya. Kɛ ɣöö ci gua̱a̱r cok ca no̱o̱ŋ guiɛɛr. Mɛmɛ lɛ kɔn raan ni kɛ gaŋ ni guiɛɛr kɛn. Ala guiɛɛr kɛ ti thia̱k thia̱k kä mi ca yac ɛ Kuoth mi tuɔɔk. Kɛn kɛ cuŋni kä min ci Kuoth ɛ yac. Kɛ ɣöö ala tëëkɛ ti la lɛl kɛ la cuŋni ti ram kɛ duer cuɔ̱ŋ. Guiɛɛr kɛn ba gɔy ku ram cuɔ̱ŋ. Lɔt ni ɣöö kɛn ci tɛɛr diaal bikɛ la luɔku. Haleluya. Ɛ kɛn tin bi jakä la lath keriku. Kɛ ɣöö ba duun ɛ ŋuani. Praise the Lord. Haleluya. Kuoth ɛ ci Peter ka̱m raar duun yien ɛ jɛn Kuoth in bɛl kɔr ŋuɔ̱n ɛn walɛ. Kɛ kui̱dɛ mɔ banɛ ka̱m liaŋ mi leny liak Roda. Kɛ wa tëëkɛ cieŋ mi cɔal i̱ Roda mëë cɛ Peter nɛ. Ca jɛ ka̱m raar jɛ cuɔ̱k wi̱cdɛ yic kɛ ɣöö thil ram mi dee bi raar thil ɛ kua̱r kɛn jɛ lɛ ti min go̱o̱rɛ. Car kɛnɛ ci raan dee min bɛ raar thil ri dɛn kuäärä mɔ kɛnɛ Peter kɛ min go̱o̱rɛ. Kä mɛ go̱o̱rɛ dɛn kɛ Peter wä dɛ jɛ näk. Mɛ go̱o̱r kuäärä imɛ lɛt kä Peter wä bɛ dhil näk kɛ ɣöö cɛ ɣän la lɛt cɛ bi nyɔk lɛt ni. Kɔc in la lɛɛr ci Kuoth bɛl wuɔ̱ɔ̱n kä ci bi li̱w mɛn mi ci mɛn go̱r Kuoth ɛ kɔn. Haleluya. Haleluya. Amäni mi ci latdu kɛ kui̱ Kuɔth cɛ cop. Ɛ jɛ duɔ̱ɔ̱p in thek kɛ ji̱ kä ka̱ŋ wä ji̱ raar kɛ duɔ̱ɔ̱p mi car naath ɛ ci dee tuɔɔk. Ka nath. Ci na duɔl wä ni kɛ kui̱diɛn lar kä jɛ ɣöö gan ŋak ɛmɔ ka gaat kuël yu gaat ɛ kuɛn ɛmɔ dee kual. Wec ran dee kual kɔ raliw. Haleluya. Haleluya. Lia̱a̱ ŋa maar kɛ jɔk kɔn ŋa la wat ram ŋa la wat liɛth lia̱a̱ ram maar kɛn. Ŋa mi dee lia̱a̱ cuŋ kɛ yak mi ca nyaar ɛ kuɛn. Haleluya. A Kuoth wä yiëë mɔ rɛy tëëkädan ɛn walɛ kɛ ciöt Kuan ni Jesus. Mi thil ram mi dee lia̱a̱ cuŋ kɛ yak. Ɛn walɛ tɛɛcɛ riet ɛmɔ thokda. Kɛ ɣöö thil ram mi walɛ nyɔk ɛ gui̱c lia̱a̱ kiɛ mäthdɛ. Banɛ tëkɛ mäni mi ci cäŋ in ca lor ni raan cop. Ɛ Kuoth woc ruac ɛmɔ rɛy tëkädan kɛ ɣöö lia̱a̱ ciɛ wadan. Haleluya. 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 A te cieŋ ɛ Kuoth lɛ rɛydan kɛ ɣöö ŋuan rɔ woc kä ŋuak ya. Bi jɛ kua̱r ben piny kä bɛ kɔn lɛ ni kä kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ca bä ŋa̱c ɛ Gambɛl ɛ kɛɛliw. Bɛ wi̱cdan ji̱ kɛ tha̱a̱ŋ a thia̱a̱c thi̱n gua̱a̱th ɛn ci jiäk Kuɔth kɛ lät ikä. Bi raan ɛ cakɛ rɔ kä jɛ ŋak ëëdan ɛmɛ ca lät kɛn ɛmɛ ɛ ɣöö ci jiäk Kuɔth puɔ̱ny ɛ lalä ɛ ken nɛn. Ci nikɛ min ca lät jɛ nɛn rɛy ruaacni Kuɔth kä bi wi̱i̱ bi run ɛn ɣöö min ca lät naath jɛn puɔ̱nydɛ ci duŋ run ɛ kɛn run diaal. Rɛy run in tëëkä run diaal ca ji̱ duel kɛ ɣöö min bi gɛm kɛ ji̱ bɛ gɛm kɛ Kuoth. Haleluya. Haleluya. Ɛ run diaal mɛ bi gɛm kɛ ji̱ mɔ gɛm ni jɛn kɛ Kuoth. Mëë ci kuäär ni Dariawec gɛm kɛ nɛ Kuoth. Cuɛ nyuɔth ɛ jɛn puɔ̱nydɛ cɛ gɛm kɛ Kuoth. Goliath mi ka̱m kɛ buɔ̱m ɛ Kuoth. Kɛ puɔ̱th baar kɛ ɣöö der ti kɛ kɛk tekä. Mëë cɛ nɛɛ Kuɔth idɛɛk. David jiök i̱ a Goliath, ji̱n ɛ mɛn ci la̱t. Mi ci ku cuŋ ni kɛ ɣöö kuɛth Kuoth Ithɛrɛl. Ɛn min ci la̱t ɛ ji̱n ci dɛɛk ni Kuoth. Duŋni raan walɛ ɛn bä wi̱cdu ka̱n bä jɛ ŋot. Kä bä jɛ ka̱n di̱i̱t nhiam. Haleluya. Haleluya. Ɛn walɛ min gɛm wi̱cdu rɛy run ti nyuth duɔth jɔk. Ɛ thaadu kɛ ɣöö ji̱ cäŋ bä kuɔ̱ny ɛ ka̱n wi̱cdɛ ŋot. Ji̱n bi jɛ ka̱m run ti nyuth duɔth jɔk kä bi kɛn lɔ cam. Ji̱n ci ruɔ̱n bɛɛr kɛ Kuoth ci ji̱ bɛɛr rɛy run ti nyuth wan. Lɔt riet ɛmɛ ko̱r ram mi gɛm kɛ Kuoth. Mi gɛm kɛ raan Kuɔth, gɛm ni ji̱n kɛ Kuoth. Ala Kuoth la kɛth ɛ ko̱r ikä. Kä ko̱r la ja kɛth ɛ kɛ duɔ̱m ci raan dee duɔ̱m ŋäcni. Gaat Ithɛrɛl mɛ jakä yaŋ wun cɔal i̱ Goliath. Ko̱r yɛn cuɔp ɛ kɛth kɛ gan mi duŋ tiit. Mi nyun nyun, mi nyun nyun bi Kuoth ko̱r kɛth kä kɛ jɛ. Haleluya. Min dhɔɔn naath ɛ jɛn ɛn bi Kuoth ɛ la̱t. Kɛ ɣöö ji̱ ci ruɔ̱n cop a. Kɛ ɣöö la ruac Kuɔth ɛ min ca naath a ci dee tuɔɔk kä min ci rɔ dee lot kä naath jɛ ram min la ruac luɔt kɛ Kuoth. Mi la ŋa̱thdä mi cä dee luäŋ kɛ lat ɛ ɣöö dee Kuoth Nhial a lät. Kä jɛn ɛn pen ɛ diɛɛr bä. Kä ji̱n ci pen diɛɛr. Mi la ŋa̱thdä ɣöö mi cä bi luäŋ kɛ lät ni wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mi tekɛ bi Kuoth dhil lät kä. Kä ji̱n ŋa̱thdu. Mi lät kɔn Kuoth nhiam rɛy ŋuani ɣöö jɛn ɛ di̱t jɛn mɛn jɛn ɔ bä ti di̱t bä kɛ la̱t ɛ la jɛn. Duŋni ɣöö mi la ŋa̱thdu mi di̱i̱t ɣöö bi Kuoth ɛ gaŋ. Kɛ ɣöö dee nyuur thiɛkädɛ. Kä diɛɛr rɛɛk ɛn ca liak la wä Jerusalem. Diɛɛc ɛnɛn kɛ ɣöö cɛ i̱ lat ɛn ɣöö bi nyin ruɔ̱c muɔ̱ɔ̱n diaal kɛn pa̱nykiɛn bikɛ thok. Mi cäŋ ca kɔn pit kɛ gɔyɛ diaal bikɛ dhil thok. Na min bi ŋot. Ni tiey mi ca kän kɛ ɣöö bɛ nyuak kɛɛl kɛ Kuoth. Kä cum mi ken raan mi met ɛlɔ̱ŋ kä mi ci met. Canɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛnɛ nyin kɛ diaal bil duŋni ɣöö cieŋ Jerusalem kɛn kɔn ni bil. La raan ɛ diɛɛr mi tëëk wec mi kän ɛmɛ nɛn. Cäŋ ɛ kɛn wi̱i̱dɛ thia̱k thia̱k ɛ ti ram kɛl te dɔ̱ŋ kɛn a ɣa̱ duŋ nɛn. Diɛɛr ɛlɔ̱ŋ yɛr tëëdɛ ɛlɔ̱ŋ ɔ kɛn a ɣa̱ duŋ nɛn. Kä ŋucɛ tëëdan diɛɛr ɛ kɔn dee kɔn cieŋ Jerusalem nɛn. Mëë la diɛɛrä kä diɛɛru ɛ ɣöö cäŋ ba kɔn pik ɛ gɔy diaal ci kɔn kɛn ɛ ci kɔn cieŋ Jerusalem nɛn. Haleluya. Kɛ ɣöö kɛn diaal dee bikɛ thuɔ̱k kɛɛl kɛ puɔ̱ny. Tëëkɛ mi la ruac Kuɔth ɛn ɣöö bi ram min ci jiɛɛn li̱w kɛɛl kɛ gɔy ɛ kɛnɛ jiɛn. Ca ciɛŋ diaal ɛ kɔ ca wä lɔ lel. Ca wä lɔ lɔ tim. Wä ni kɛ. Cäŋ tëëkɛ mi go̱o̱r kɛ nyɛ mi engineering kä cɛ li̱w. Ca bi min wä ni̱n. I̱ ben tëëkɛ duel. Ruɔt bi thuɔ̱k mi ci ga̱a̱k thil ram mi kɛɛrɛ. Bɛ lɛni thilɛ. Thilɛ. But ram min ba lɔ tim. A ram min ŋut kɛ tëk. Ba cu cɔl, ba cu dhɔr in ca buɔ̱m ɛn ɛnɛ ba cɔl. Ram mɔ jɛ tɛn in kɛ gɔy lɛn kɛ cäŋ nyuŋ lɛl duel la lat kɛɛrɛ kɛ gua̱a̱. Cɛ thuɔ̱k. Min bi ŋot ala kɛk tëëkädɛ. Ɛ ɣöö mi tëëkɛ gua̱a̱th ti guäärä Kuɔth. Jɛn ɛn bi yɔ̱a̱ puɔ̱th ba kä jɛ. Kä bia gɔɔydɛ. Kuacɛ lɛ lar kɔn inɛ mi cäŋ ca kɔn pik ɛ gɔɔy diaal ɛ kuäär ni Kuoth. A ca kɔn rial kä ca kɔn yop diɛɛr inɛ kop an cieŋ Jerusalem an jɛ nɛ. Tha̱a̱ŋ kä mi ram kɛl mi wa jiök ɛ jɛ tääŋ bi cieŋ Jerusalem nɛ nhɔk ɛ ci ruɔ̱n bi ben. Nɛ wä yes. Kä ram kɛl dee luk. Di ran wä bä ben ruɔ̱n dun wä kua di nyak ni kä bä ruɔ̱n cop. Ɛ lo̱ dee riet ɛmɔ dee la. Dun wä walɛ kuc bɛl ɛ ji̱ ruɔ̱n go̱ tiek gɛ bi lat ce̱tkɛ mɛ ca Peter ca ka̱m ran duel yiɛn. Rɛy thiec ni kɔn diaal tin ci kɔn yiɛn. Bɛl Kuoth kɔr ruɔ̱n go̱ ca kɔn bi lɛ kuɔ̱r. Banɛ ti thi̱n tok kɛɛl kɛ kuäär ni Kuoth. Kɛ ɣöö Kuoth puɔ̱nydɛ a Kuoth. Thilɛ mi dɔ̱ŋ bi rɔ guŋ nhiamdu kɛnɛ nhiamdä. Kɛ ɣöö Kuoth Nhial ca cuŋä ala yiëëth. Ɛ yiëëth mi bum mi thilɛ mi bi jɛ gɛw. Thilɛ mi bi jɛ ɣɔk. Kä thilɛ mi bi jɛ tiath. Ji̱ tɛɛru diaal bikɛ a mäth ni ku kä bikɛ la luaak ku. Bikɛ ji̱ wi̱i̱ andɔ̱ŋ pi̱w kä jap jap kɛnɛ kiɛr. Haleluya. Haleluya. Ji̱ tɛɛr diaal bi kɛn ji̱ wä nɔŋ pi̱w. Mi ci pi̱w thil bi raar in kä ba jacdɛ ben jiök kä jam ŋak pi̱w ti. Bi kɛn ji̱ maath. Kɛ ɣöö ji̱n ŋäci mi lɛr rɔ. Kuacɛ lar ji̱ mi tëëkɛ mi ŋuɛni kä dɔ̱muɔɔr kiɛ nyimuɔɔr cuɔl ɛ ŋuɛn. Kɛ ɣöö Kuoth ci pal dueer bi diaal. Mëë da̱a̱ la naŋ kɛ muc runi kärɔɔn. Duundɛ ni walɛ ci Kritho riɛm lɛ thöp kɛ run ti nyin ŋuan. Thilɛ ŋuc mi riɛl kɔn lɛ nööŋ gua̱n in luɛl tëkda kärɔɔn. Thilɛ. Kɛ ɣöö tëkdan ca luɛl kɛ run ti nyin ŋuan. Cu lɛ gɛm kɛ raan maardu kiɛ raan thiekdu. Kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ɛ lueekdu. Ala ji̱ raandu ɛ lueekdu. Ram mi te kui̱ wec bä ɛ lueekdu. Kɛ ɣöö run mi ci tekɛ juey. A ciɛ ka̱n a thia̱k. Mi ci cieŋ mi cɛ dap. Cɛ dap. Ram in ciɛ muɔ̱ɔ̱n. Ci wä nööŋ pi̱w. Kä thol yɛ ma di̱i̱dɛ. Kä thol jɛ kä. Dee wi̱cda run yɛ. Haleluya. Haleluya. Pɛrɛ nɔ kä ram mi ci pal. Duer ram mi cɛ lɛt kä ji̱. Ci wi̱cda la ruec mi ci pilikä. Irun mi cɛ ram mɔ dap kä ti wi̱c ɛ jɛ ji̱n gi̱i̱l nhiam. Di gi̱i̱l duer wal. Mi dɔ̱ŋ gi̱i̱l ji̱ cieŋ cieŋ ŋädan di ba jay kɔt di wi̱c ji̱n duer wal. Mɛn ram mi ci pal duer mi di mi thɛk thɛk irun jɛ la gua̱n luɔk dumɔ. Rɛy di kä mi ci jɛ wä jɛ mi cuŋ thi̱n kɛ nhiam. Ɛn walɛ jaŋ ni ji̱ riɛkädan ti la ji̱ tɛɛran jaŋ ni kɛ ji̱ maardan. Kɛ ɣöö ŋuan kɛ ɣöö pilikä bikɛ la luaak kɔn. Ɛ kɛn ti luɔtdɛ ɣöö kɛn bikɛ kɔn nööŋ pi̱wni kiɛ. Ɛn walɛ pal ɛn a dueerkiɛn kɛ ca kɔn pal dueer kɔn. Haleluya. Haleluya. Kɔn ɛ ŋuäth thok. Ɛ ŋuäth cik. Thok ni ŋuan kɛn cäŋ ni kuɔny. Haleluya. Thok ni ŋuan kɛn cäŋ ni kuɔny. Kuan ɣɔw ji̱ ɣä mi pɛl kɛnɛ nyin kɛn. Kä thom ni ŋuäl diaal. Kɛ ɣöö Kuoth puɔ̱nydɛ ɛ cut kä ŋuani diaal. Ɛn walɛ min ŋa̱a̱dɛ. Mi tëëkɛ mi gɛɛm kɛ ɛn walɛ bɛ la lueekdɛ. Ɛ jɛn ɛ biɛ thärikä. Kɛ mun in jak. Ɛ jɛn bi duel ɛ cuth ɔ. Kä ji̱ gua̱n tɛɛr mëë la jiɛ wi̱i̱ a tueeth ni rɛy cieŋ. Jɛn wi̱i̱ a cuth wa̱a̱rku. Mi tëëkɛ ram lo̱ŋ nɔmɛ. Kuacɛ kɛ mi lo̱k Kuɔth. Mi cäŋ kui̱ci kɛ kɛ kui̱ci ji̱ tɛɛr di. Ŋa̱c jɛ kui̱ci kɛ. Nɛy diaal lɛ ti kɛ jɛ kui̱ci kɛ. Duŋni bɛ tekɛ duɔ̱m bi ŋa̱c kɛ. Ci ram kiɛlɛ. Ci ram kɔn jɛ wuu. Ca thɛri kɛ kuan. Nyamaar. Kuoth palä mɛ bumɛ kui̱c. Duŋ cɛ bumä. Gök kɛn ɛ ja dueth thi̱n. Ci dee ŋuɔ̱t kɛ tëk. Ciɛ ŋa̱c ɛ ca duth gal kɛn ɛ ŋa̱c. Haleluya. Haleluya. Kä ram ɔ dee ral a tëk i̱. Ca wut ɛ tɛn ca luäk ɛ. Ca luäk ɛ kɔ jɛ secret cɛ la. Mi ko̱r mi ca tɛr kɛ gal mi wun ba Kuoth jiök ɣöö ku cuɔ̱ŋ waŋ köör. Kɛ ɣöö ci ko̱r ni a tɛr ɔ kuecä ɛ ŋuɔ̱t ɔ kucä thuɔ̱ny piny. Ci la secret ɛn walɛ ji̱ tɛr ɔ bi ka ji̱ maardu kä bikɛ la luaakku kɛ ciöt Kuan ni Jesus. Ci bi ci ruɔ̱n ɔ bi la naŋ lɛ gɛm nakä ji̱ a canɛ ŋuan kɛ gɛm ni kɛ ciaŋ kuäär Kuɔth jɛ thia̱k. Ciaŋ kuäär Kuɔth jɛ thia̱k. Kuanɛ gɛmni kɛ naath kuanɛ kɛ päl. Kɛ ɣöö ci ni̱n tia̱a̱ ni̱n guut ɛ ɣɔaa. Ni̱n ti mi na jiɛn ni ŋäc thuk. Ci kɔn guic kɔn program youth. Ci jɛn ta̱a̱dɛ mi wal. Duŋni ɣöö gua̱a̱th thi̱n kɛ dee luɔc kä gua̱a̱dɛ mi wal. Mi canɛ jiɛn kä käy Kuɔth dee Kuoth kɔn luɔc kä käy. A wa Kuoth kuɛn la duec ɛ gaat ti nhɔkɛ. Ce̱tkɛ mi la gua̱n gatdä gaat kɛ la ŋi̱i̱c. Yuɔth ba kɔn ŋi̱i̱c di. Kɛ ɣöö ŋuɔ̱t tëë ca ka̱m kɔn. A program mëë nhiam. Kɔw kɛ kɛ kɔn. Ci ciek kiɛ nyal. Ci gat bi ka̱m raar ram mɔ cɛ raan ni. Ŋuɔ̱t ɛmɔ mi ca ŋi̱i̱c bi luɔc rɛydan yɛ kɔn duec ce̱tkɛ gaat. Kɛ canɛ jɛ lo̱k ɛn ëë mi canɛ jɛ luɔc rɛydan. Ɛ ci ram mi ci ruac ɛmɛ liŋ ɛn ëë cɛ gat bi ka̱m raar ŋa̱ dee ni diaal bi duec kɛ gaat. Kɔn diaal diɛ kɔn lap raar. Dee ram wänɛ gua̱a̱ŋ ɛ jɛ tha̱a̱ŋ na wä thil ci ŋui̱diɛn ɛ yiaŋ kuan. Ɣöö kɔn canɛ ŋuɔ̱t tëë kä kɔn program raar kä canɛ kɛ pɛl Kuoth puɔ̱ny la ruac ɛ kɛ ŋut. A kun ŋutdä kɛ ɣöö mi cɛ yac wa cɛ päl cɛ lɛ. Mi ci Kuoth ji̱ jiök i̱ thaar cot ɛnɛ bi dak bi dhil dak. Kɛ ɣöö ci gua̱n kacä wa jɛn cä rɔɔdɛ gua̱n ce̱tkɛ ti̱i̱. Ciaŋ Kuɔth wa jɛn cä rɔɔdɛ gɛr. Ŋu ciaŋdan rɔ gɛr ba kɔn bä. Wa dia thek. Kä mi ruac kɛ kɔn nhɔakä jɛ duŋni ɣöö Kuoth kɔn ku luɔc jɔk. Kɛ ciöt Kuan ni Jesus. Dee diaal ɛn ci bath ɛ kuäär malä kɛ luc jɔk kɛ ciöt Jesus. Ɛn mi ci bath mi ci wi̱cdɛ ɣöö tiɛɛr pa̱a̱m. Kuoth Nhial ɛ luc jɔk kɛ ba buɔ̱t diaal ben ŋɔ̱th. Haleluya. Haleluya. Ɛ ji̱ buɔ̱n diaal ɛn ci wi̱cdiɛn piɛm pa̱a̱m. A Kuoth kɛ luc jɔk kɛ banɛ buɔ̱tkiɛn ŋɔ̱th. Ɛ wa gua̱ndɛ mi ci dɛɛl ɛ tekɛ buɔ̱t la kɛnɛ jɛ kä bɛ naŋ duel wa. Ruacnɛ jɔk kä nööŋnɛ det Kuɔth. Tin ci wä tekɛ buɔ̱ɔ̱t. Tin ci wi̱i̱kiɛn wä tiak. Tha̱a̱ŋdiɛn ci kɛn ɣɔr ɛ diɔ̱ɔ̱ŋ. A wi̱cdan mi di cuŋä ca wi̱cdun di cuŋä ce̱tkɛ thɔɔr. Mi nyoth ɣöö banɛ dhil diɛɛr kɛ gɔl Kuɔth. Ɛn walɛ Kuoth diɛɛr ɛmɔ no̱o̱ŋ rɛy tëkädan kɛ ɣöö banɛ kuay Kuɔth tin ca wɛr piny banɛ kɛ luɔc jɔk kɛ ciöt Jesus. A kuäär ma